Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi ti umunapaset ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Sir, kunak magtagibalay ti itadyo at trabaho. Apay adito'y night club, dinangipanam kanya. Dakdakal ti masapulam dito'y Magda. Ha? Kayat ka di asawan dayta, adito'y ti pagtrabahwak? Wen, kit awanan ti maramidam uray agkad-kad ka. Anya? Nagatangdakan, Magda. Inla ko na kan ti agsyuman kan ka ni Bakatlani. Saan? Diyak kayat dito'y apanggadan. Ops! Hindi ka nagreklamo. Tawan mo't lang ti maramidam. Dakil ti katad nga bayad ni kan ka. Isang agtrabaho ka. Kas may sa GRO. Nawatam. Nagbayad kit-kitan bye-bye. Kaya nagpresko o maplaw angin. Iti na ito isla. Na kami lang kadag iti boyot ko agnanaret. Wah, nagmayarag si Galileo dito iti lasa. Kabayatan parang buy-buyak na ngayon, papay. Mr. Lee. Oh, Rigol. Ada ka bagkaya man? Kumusta negosyo nightclub? Ada kabar baru at GRO ngayon lako ti agsyuman kan kuana. Kasta ka de? Uwan, boss. Very good, very good. Napintas ka rin lang babae bagbagam, Rigol? Super sexy, boss. Talaga makuna ka napintas. Ken kaubingan na bay. Kaya't ko makita ibagbagam babae, Rigol. Ariglado, boss. Idatag mo kanya. Kilatiset dayjay babae. Ket no magustuak, agtalinaed ito'y isla. Okay, boss. Inton bigat mo lang. Idatagkon kada kayo dayjay a babae. Apay anaaramid mo kanyak di kastay nanalani. Dakkel ti utang kanyak dagiti dadakkel mo. Iswasi ka tagbayan. Nagtalagak kada kayo. Iswasimuro tak iti daytoy nga ili. Kunak na agtagibalayak. Ngam saan matkayam? Saan kan nga agreklamo, Magda? May mayat pa iti trabahom dito ikas may sa GRO. Agsala ka lang. Siguradon nga da kwartam. Nanalani, kaya't kung ti agawid iti lugar tayo. Saan amabalin kunakmatkan ka? Anya? At dalimod amang bambantay kan ka dito quarters mo. No panggap mo ti aglibas, amangan no patayon da ka. Samaysa. Manipod na ulilakan ademang. Siya kun tinangitalkan kan kati inam. Sakbayan na uyos ti biyag na. Diyos ko. Manipod basit ka. Siya kun tinangtarakan kan ka. Iso anas kan lang abayadam dagiti nagastos ko kan ka. Come in. Good morning, sir. Carry on, Agent Jessa. Sit down. Thank you, sir. Pinayaban na ka no, sir? When, sika pinapilit para iti special mission. Nakitak tigalad mo iti battleground, kat talaga nalain ka. Agyaman ak, sir? Adto iti folder, kan dagiti detalye para iti mission. Basa, kat adala man ang bag. Sikat ti kayat ko a partner, kat intun bigat matlaang, agdalyasatan. Understood? Sir, yes, sir! Talaga gayam na pintas ka, Magda. Kunak no podpod no anak nakalani abugaw iti nightclub. Ngam saan gayam? Sino ka? Ha? Aping inyagdak dito eh. Ligol!
Sadak pa'y gayam am-amo na ito'y babae. Ibagaman kinasya sinok, Ligol. Wan, boss. Magda. Iso ti big boss mi. Kaniso tinang bayad ken ka. Iti dayjay Madam Lani Abugaw. Jak interesado iti kinataom. Nasikat tinang bayad kanyak. Ibabawi mo unta kayat kung ti agawid iti lugar mi. Sayatam ti makisarita no kasangsangom ti boss mi, Magda. Kasta kayat ko may sa babae. Palaban! Palubusan takon. Jak kayat tagbalin ag GRO. Awanan malamida, Magda. Agtrabaho kan kanyak. Noanya kayat ko alamidan kan ka. Maalamid ko. Anya? Agkursunada ka matitiday dya, Magda, Rigor? Kun Max, talaga kami na napintas dahil babae. Sika, talaga nasum ka kadagiti napipintas sa babae. Agam, Rigor, adumat dagiti na udi asar ka GRO. Adumat kadakwada ti napipintas. Ngam, apeng awan kursunadam kadakwada. Sa balay ti makita akin napintas ni Magda, Max. Ket, anya ti planom kan kuana ita? Papaman amalpasan ni boss. Sublatag man. Anya? Aramidag na ita, Max. Mabagbagtit ka ka din, Rigor. Apay mo't anay bagam tikas ta? Rigor, patayin nakalakid din ni boss no arabindam da ita iti kursunada na babae. Diyos ke. Dahil tama ti pampanunotag, Max. Naliga ta pakibiyangan ti babaya korsonada na. Isungag tanang kalahan, Rigor. Narigat ti pampanunutom nga ramidan. Ligol. Danggayanak aginom alak ita. Wen, boss. Okay. Tos. Naidumduma na ito nga hara ka, boss. Wan, Ligol. Nagapupay dayta China. Daytoy alak ti kanginan pagilyan mi. Isumot lagaya masabali ti tama na, boss. Aginom talata. Tadumat istak ko alak. Boss. Anyang atan rumwar tayo dito yung isla. Tayo dyan tayo ruwar nga aghapi-hapi. Naliparam ka din na pudotak kadagiti polis. Ha? May sa kadagiti wanted sapsapulen dagiti otoridad. Ket no makita dak, sigurado tiliwendak. Nagpaiso, boss. Oh, dagiti awanan bain pulis. Awan amura. Adakla dito islag lemlemang. Olayan niya parang sapul da kanyak. Sandak masapulan. Tanalimad to'y isla ayan ko. Boss. Da kayon makamo kini Max kadagiti illegal ani gusok iti luwal ti isla, ha? Wen, boss. Mangnamnama kayo iti na ita. Awan gayam. Kumusta Magda Night Club? Nasayat mo't, boss. Bambantayan ni Max na mga nuglibas. Nasayat launay. Saan nyo pakibiyangan dahi jay babae? Agsalalang trabaho na iti club. Ket iti sana agbayag. Kukwak tumeteng. Siya kung ti sumarunong nga agsala. Nagbaliwan ti musik. Nabannog ako. Diyak kayat ti agsala. Magda! Nyapay lang tararamidam. Nagsala ka na. Max talaga adya kung mairusok tar aramida. Anya? Agsala kan? Dagas ka kanyak no di mo kaya tagsala. Kartingam! Agur-ure ang dagiti kusumar. Uri anya pa'y tibagbagam. Kastagayam ha? Umay ka man dito eh. Ay, di nakiguyod! Masaksa ti tanak mo! Di nakpabayan ha?
Siyak ti magbambantaykan ka dito nightclub. Isong nga ramitam ti trabaho. Saan anatangkan ti ulong? Sige! Magsala ka! Nasurveytan dito nga ili. At damot lang pagsangladan ti barko. One, sir. Panagtulog at marigatan tamang sapul iti alleged suspect. Jessa, aramidon ta ti amin. Tapno laang maripot ti suspect. One, sir. May saagan kan na ti adda iti watchlist ti Philippine National Police. Nayaramidan mo kan dito iti arrest warrant. Ngam, napaidala nga magtigang ganat. Panagkunak, sir. Saan pa'y anak kaadayo dayjay iti dayto nga ili? Ha? Pagkunam. Sigun iti nakairamanan na akaso kat may papan iti illegal a negosyo. Nangro na iti human trafficking. Nalabit, saan na mapanawan dagiti negosyo na? Unyag paiso. Tinasayat. Mapanta ka dagiti posible nga ayan dagiti negosyo na. Apaya sinaktam ni Magda, Max. Adakar ba nga ka mga rami diti kastakan ko na, Rigor? Anya? Siyak ti para bantaykan ko na. Kat no natangkan ti ulo na. Talaga makaraman kanyak. Kasano naman ni boss ang sinaktam ni Magda? Malaksid lang no ibaga masinaktak ni Magda, Rigor. Anya? Di mon kasanda dya babae, tanatangkan ti ulo na. Max, di mo nululitin ti kasekin ko na. Anyakit din na saan? No di na kaya tiyagsala. Baybayam lang. Anya? Kasaan ti trabaho na? Sa maysa, ado ti customer idi rabi nga urayan dati panagsala na. Uray pa'y. Saan arumbang nga sinaktam? Aguray ka man, Rigor. Kasla sa balit ti tinorti sa uma. Ulitak, Max. Di mo ulitin ti naramid mo. Kasanon, waramidak manen, alaman? Makaraman ka kanyak. Anya? Maramid mo kanyak ti kasta? Wen, uray pa'y kadwa ka, Max. Kasta gayam, ha? Kursunado nga minda dya babae, so kasta ti panagsasaom. Basta ramidam timbaga. Di mo saksaktan ni Magda. Naawatam. Kumusta kan, Magda? Manong Rigor. Apay kasta tilangan? Nasakit tintero abagbagik nun. Anya? Mabit lang tadapadapan ka. Nabara ka, Magda. Urayan nak dito yung kwarteres mo. Tayo nakayaban tiyam amok a doktor. Sir, naimbaga damag. Anya data? Sigun iti intelligence operatives, ada nakalapdang impormasyon nga iti isla ti paglumlumangan ti suspect. Anya? Papayaban na ta ti Chief of Police. Taplanwan tayo ti raraot iti isla. Kasta ka di? Ala, makiko-ordinar ta kadakwada. Rigol, imawag ka sosok negosyo. Adag sangpet balo rekrut babae. Kano, boss? Intong bigat labi. Ayabam dagiti daddo makakadwam. Ado ag sangpet babae. Nabayarak idan tapno agtrabaho kanyak. Ariglado, boss. Naskan panagan na Rigol. O salak pa'y dagitay babae dito'y ili. Ilakok tumetlang ida kadagiti sokik abalay paglalagsakan. Wen, boss. Magnamnaman kayo nga ramidin miti amin para iti dito yung negosyo. Agya marak, Rigol. Saan metlang sak may lano di tidaytoy? Ulay da kayo atal keklaunay. Boss. Alah-alah. Agtignay kan. Pasalam amin dagiti night club. Talam dagiti koleksyon akwalta. Nakadanon tayo ni Tisla. Tumsag tayo. Yes, sir. Mabingay ti grupo. Dagiti tagduma. Iti dayjaban dati papananda.
Sawaran dito isla. Ustulaang ti reliable source tayo. At da isla iti daytoy nga ili. Jessa, anyat nakitam iti night vision binakilar mo. Sir, iti 2 o'clock, 5 ti bantay. Iti mo 5 o'clock, 3 ti bantay. Sige, urayon nyo ti sinyas ko. Paltugak ti adda iti watchtower. Kalpasan na, makamukay ni ti baba, tasarkag ti hideout. Paltugak babaen ti telescopic rifle ko. Men! Open fire! Yes, sir. Ayaman nyo dagat ikabusor. Tasarkag ti hideout. Sir, yes, sir! Ligol, anya day jay putok, paltog. At dalakit di kabusor, boss. Ala, ingka kitaan, Ligol. Wan, boss. Matiling nga tadanardo ni Mr. Lee. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam di uliwan adenggen. Tituloy iti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Item 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser. Ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon.